Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Mei 2020. Aijja endilla ekkán din Bormaye asami boni, asami boniyóre duniyair muúntu beizzoti óiyoré kuthot mazé Rohingyalla azari dito zaibo, yián beci kúcir hotá. Añára hoñçiyé de ziti, lekin Borma beizzoti óiye de, añára beizzoti gorí faijjí de, añára hítarattú hók faiyedde no faiya yián aiyedde fore. Lekin añárar badda soiddó guccí haçi félai de yiánor mazé añára tarare ekkán cis sibi dóriyóre agai faijjí. Keén? Añára sailé, mane ki, Allar hókum loi, añárar Rohingyar takot loi, duniyar mocowara loi, añára ítarare ki goijjí de, sibi dóriyóre agai de. Incáallah, mumkin añára aró kucíc goríyum, añára aró kissú, beci kissú gorí fariyum. Añárar anewalalla sinta no óibo. Añárattú anewala zin nosol ókkol asé, ítara zibá duniyair mazé uggúa añára mochúr ói giyé goi, añára uggúa zoidaroró goijjí. Incáallah, añárattú yiánor perecani no óibo. Añára ze forimane ehón mumkin zair. Bála, añárattú ehón agor dóil hé buta Ruáingga nái, añárattú ehón thémedho asé. Añárar báiyain zine añáráre kakui goríbolla, añáráre ousá dibolla, añárar izzotoré tíya goráibolla, añárar bodol matibolla, añárattú éilla Ruáingga thémedho asé. Dhuwa. Allaye taráre hayat daraz gorouk, Allaye taráre hár musibotottú bazai rakók, hár kafer loiyóre sina mukabela goríbolla toufik douk. Amin. Aijjar moudu tóile ekkán beci zoruri hotá. Facebookor mazé ekkán vidiyo duñredde, yián ki yián hoilé, ze vidiyo gán Bormar midiya olaye loi raikké. Sózon maincóre buçot tuliyóre beci fiça gorér. Bas, 97 de 98 maredde bóle. Muk sai, át de fissá baindá, théng ó baindá, bos militariye matá uwa dóri dóri muk sai, muk sai gucá maredde, buçot mazé. Muk sai, muk sai gucá maredde, endila marer, ze gucá niki eçe zibá foribá façi zargoi eriya. Íba ziyánti maribó, lombor doijja duwa, yíantu ekúti marat táke. Hín añára Rohingyare beci zulum goijjé, Mogore aijjó sair zon, Fattirkillar ezzon, Foktur tin zon. Toi areggúa hon zagar ezzon hoiló. Tará fañs zonoré buçot tuliyóre maredde. Yián vidiyo Facebookor mazé hono update gorí diyé. Update gorí diyóre bade ehón duniyair muúntu aigiyé, duniya olaye hoódde tor militariye aam maincóre hondila perecani gorér, yián saá zattót kosúr ói giyói. Dekí felaiyé duwa, dekí felailé duniyaye kosúr ói zagói. Kosúr yiánor zoriya fiça hoóinna fiça hái felaiyé. Ítarar fiça de fíri no aibó, moroinna mori giyói, ín fíri no aibó. Lekin Borma sorkarore hé sob cis ín loiyóre ekkána gorí dhoót óibo de, mane ki, ki gorí tíyaibó de, baijja ekka hom óibo de, honó dahotte kiccú óibo de héndila no. Hóde tor giyaye endila militariye endila pablikore marer. Yián sek gor. Min Aung Hlainge fot goríyore ki hoiló? Hóde yián añár torfóttiyore sek gora zaibó. Basailé felaiyé né beggúnore militarire. Keén goijjé de? Hóde yián añár torfóttu ki investigation team uggúa lamai diyé, hóde yiánore hóde hone goijjé, hone no gore, hone maijjé, manúic honnúa iín hóde basai gora zaibó. Hóde añárar militarir torfóttu híbare das uggúa team banaiyóre lamai diyé, duniya olattú engorí sikkára no foribó, añáráttu insáf asé. Diyé né fori. Toi ar dahottí yián de Mog nuksan óiye de yiánor hotá hoódde. Ar dahottí añárar ekkán faida de hoódde yián ki en hoódde óile Mog de asé UN ot bisar loi zar. Mogor fail toiyar ór. UN or mazé bisar loi zar. UN ot zettó bisar loi zar, tóile tará eçe bisar loiyóre ikká ikká bicí mosola ókkol bisar de héçe uçí tío bout bosór lage. Toi tarár añárar bisar uiththé hísafe Bormá eçe mokoddimar mazé loddér hísafe ikká ikká, kobí UN or mazé loddér, kobí ICJ loddér, kobí ICC loddér, kobí Security Council or mazé loddér, dhúler Bormá eçe. Ze fate señsar dua. Tóile héndilla thaim híbar mazé Bormáye zettót zar buli hoór, Mog zettót héçe bisar loiyóre zar buli hoór, hone hoiló de, Zibá niki 45 Right-or de asé ham goré, Neki Diamond. Bormar lai buli zimmadar baissé, Bormar zimmadar 45 Right-or Neki Diamond hoóde, íte hoóde, Mogore ziín nuksan gorér, íin an gorí feçe riport foóñser goi, ítaralla ekkán, Mogolla ekkán kiccú óibo. Ham óiye. Tarálla zudi héçe zadde óile, híntu uottí dhairek insáf aibó hísafe, tóile añáráttu foóila de ekkán dhor accíl. Honnán? Bafor dina miras ebbáiye kobza goillé, ar ebbáiye cúñza goi. Zanor uore mukabela goríyoré luwa foré, cúñza goi de no, bicí duk zagói. Bec oddók maincóre hábaiyoré miras luwa foré. Boóut bosór duk faiyóre baade. Añára yó Arkanor, Mok ó Arkanor, Mok no, Rakáin, Arkanor. Tóile Arkanor zettót añára duní koum éçe así, añáráttu yían síra goríyoré na añáráttu luwa zaibou, na taráttu luwa zaibou. Behétor bála, ehón zettót modé Bormaré házar fait gorér, héndilla ar yá, nomari nomari fait, dure dare guli salasali fait, manúic nomore fait ór. Te házar fait ó gorér en hoilé duniyar muúntu uggúa tará dhoóñr thémodho boni giyói Mok. Duniyar muúntu uggúa dhoóñr bagi boni giyói. Te dhoóñr bagi boni giyói de bagi híba éto fait goríl, gorónor zoriya añárar híba bicí siyon fori zagói fait. Ruáingar thémodhor zibá asé íba bicí siyon fori zagói. Osaat loiyóre fait eri. Siyon zettót fori zagói, tóile añáráttu bak leça dei siyon foredde, boli hom dei. Hé hísafe Bormaye zudi loule guang dile, eri dile motto tarár átot zai foregói. Añáráttu kessú no táke, añáráttu abbar fítinó Mok loiyóre boli dóra dóri cúru ya. Héndilla ekkán sistem accíl. Ehón zaiyóre zettót mazé Mok ó fiçór uore, UN or fiçór uore foror goi, kiyá Mok ya bicí nuksan hár, age no há de na. Háile yó no há, no háile yó no há, dahá no za. Ya duwá uggúa duwá uggúa nuksan hár de dahá zar. Tóile hé hísafor uore ítara UN ot zargói de óile añáráttu de asé. Cisiyan. Híntu aiyér hísafe bak fuainna ait fare. Bak fuainna ait fare, hom no foribó ehón. Ekkán. Dusára hotá, Min Aung Hlaing or zibá niki lamattú bou Zaw Min Tun. Zaw Min Tun e hoódde, Gudam farar mamala agle 1 macor mazé, samme 1 macor mazé hótom goríbo de, lekin 2.5 bosór, 2 bosór fán investigation goríyore uggúa Gudam farar giya dahái no fare, mane ki, saik goríyore tara ken dahái no fare. Mujrim dahái no fare, hone maijje, hone no mare de yián mujrim dahái no fare. Tóile hé zaga yiánor mazé Gudam fara de tó dahái no fare, dahái faijje ítarattú bóle list tist beggún asé, e macot no, aidde macot daháibo de. E macor mazé ICJ r yián zagói foribó, ICJ r dile goi, ICJ r list zudi zagói, tóile aidde macot daháibo de en hoódde. Yián hoiló de Bomu Zaw Min Tun e. Aidde macot zudi dahát dóile, e macor mazé 23 taríkka aziya zudi añárar ICJ r giyar zudi sual juab zudi aijja habos fottor furai zargói dóile, tóile yiánor foroborti mamala ki óit fare en hoilé, yián abbar aibó de 6 mac baade. Abbar aibó de 6 macot diya foribó de na. 6 mac óite óite, eto din óite óite, 1 macot daháibo en hoiyé, lekin 6 mac óite óite mamala ar dul ói zaibo, gúri zaibo goi. Yá ekkán aikká fore ziyán mamala asé, Ruáingar zobinor uore 3 mac olla diyé thaim, yíano ar dul ói zaibo goi. Ziyán niki Cokpurur mamala asé, yá, Cokpurur mamala asé, yían ekkána goríyore gorom goríyore óit fare. Kiyólla, híyan Ruáingar uore atthá seng gorá foredde, Ruáingar uore nuksan goríbo de, atthá seng gorá foredde, gorom gorí óit fare. Lekin Gudam farar mamala zudi aró 1 mac baade zargói de óile, mumikká 1 mac zargói de óile, tóile añára yíanor íte 3 bosór goijjé de yíanor insáf failam hoçé. Zallá añára song gorí táki. Ze añáráre insáf dilaibó, ze añáráre de asé sóiyi ekkán añáráre rezalt dibó, en hoiyóre duniyawala boi táikke de yíanolla bóliyoré, añára yían failam hoçé. Bor, mane ki, añáráre zetóto zetóto dure felar héen eri, héçe fóñti duniyawalaye taráre dhil di raké. Fóñti duniyawalaye taráre dhil di raké kiyólla, tará mamala ekkán dahá de, yíanor fóñti aró tinnán mudi raké. Ekkán mamala daháibo, tinnán mudi raibó. Tóile yíanor mazé duniyawalaye taráre aró ekká goríyore dhil di raké. Toi dhil dhil rakíle yíanor mazé ítara faida fa. Añára dure fori zaigói. Zetókkon foijjonto nizor dhuwá muthá no, etókkon foijjonto honókkan kessú ói no fare, honódin uddúa. Bad baki nizorgín nize kucíc gorónnan behétor bicí. Aijja akéri Romzan, Allar mazé aziya akéri munazot onora zeddúr gorí faro, Allattú zeddúr mai faro, yíane bicí faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.